Ene nthĩ nĩmendekaa maikakĩle mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ kingĩ, nũndũ nĩ mũisyo mũnene kwa mathayũ moo. Kwoou asyai mayendekaa masisye syana iikasye mathayũ iithambĩa kũkĩla mbũsĩ kana kũthambĩa masilanganĩ. Ũu waneenwa nĩ mũandĩki mũnene wa atavany'a Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Reverend Samuel Musyoki, ũla aineena na andĩki ma maũvoo Makĩndũ wenda andũ maeke kwĩyelela kũkĩla mbũsĩ nũndũ nĩ mũisyo mũnene kwa mathayũ moo. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineena mũthenya ũmwe ĩtina wa andũ nyanya kũtiwa nĩ mathayũ moo kavindanĩ kala meũkĩlaa ũsĩnĩ wa Mũonĩ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa wa Wakatano, Reverend Musyoki nĩwaweta ta vena mũisyo mũnene kwa ene nthĩ kwĩyelela kĩw'ũ kya mbũsĩ kĩla kyumanĩtwe na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Vaa enda ene nthĩ ala mena savalĩ syũkonya kũkĩla mbũsĩ kũitĩĩsya kũvikĩa ĩla kĩw'ũ kyasyo kĩkũoleka. Nĩ mũvea nũndũ Ngai tũtũnengie mbua, na mbua ĩla yĩendee kua, andũ aingĩ menatarajia kana nĩkw'o ndĩũkua, na nĩtũkwona nthĩ yonthe Kenya na kũũ Ũkamba, mbua nĩyuie mbingĩ, na nĩtwambĩĩe kwona syĩko sya andũ mekuwa nĩ kĩw'ũ, na nendaa ũkũlya Akamba mbaitũ twĩsũvĩe na ĩvinda yĩĩ ya mbua, nũndũ nĩtwonie andũ mekua, angĩ makaponoka, na nĩtũũkũlya andũ methe me careful, andũ mesũvĩe. Ti lasima vala wĩendete ũvike. No weteele kĩw'ũ kĩkamba ũvĩta, nĩ kana kyavĩta ĩndĩ no wone savalĩ yaku ũnĩ kana ũke. Twene andũ ma risk maisha moo, twĩthĩe twasya mathayũ ma atumĩa, ma anake, ma iveti. Ĩũlũ wa kĩĩ, Reverend Musyoki enda asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ vala ikothaa kũthi mbũsĩnĩ na masilanga kũtuvĩa. Aiweta ũũ ta mũisyo mũnene kwa syana ii kumana nasyo kwĩtha itonya kwasya mathayũ moo. Nĩngũkũlya pia o kwa ndaĩa, asyai ĩla twĩ kũũ mĩsyĩ, syana ivingie sukulu, tũsisye syana iu syĩkalike kĩw'ũnĩ, kũũ silanganĩ, kũũ meũthambĩa, meũtuvĩa, nĩ kwasya syana isu syĩ yonthe ikasya mathayũ moo nũndũ wa kũsilĩkya mana ilike kũũ kĩw'ũnĩ. Tũsisye syana syĩkathi kũũ kĩw'ũnĩ, mbũsĩnĩ ikĩle, ona andũ aima mekakĩle kĩw'ũ kyusĩe. Eteele kyamba ũthela vyũ kĩw'ĩĩe, na ĩndĩ mũndũ aikĩla athi vala aendete. Kwoou nĩ my advice, na ndĩkũlya andũ maitũ twĩthe twĩ careful. Na andũ maivanda, mbua nĩ mbingĩ. Andũ mavande, mbua nĩyo nĩ ya ngetha. Andũ mavande piũ na mateũkĩa. Na andũ nĩmeũketha mbemba, mboso, ndengũ, kũla kũvandĩka vandai vyũ. Na Kamba, yĩĩ nĩyo ĩvinda yitũ ya ũketha yu. Nzaa ĩla yĩ Ũkamba nĩkũthela, twĩkĩe vitii nthĩnĩ wa mĩũnda yitũ, na Ngai etũathima. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.